Sbwriel. Diolch da iawn ti, Rhiannon. Helo, mae yna dipyn o lanast yma heddi yn does? Ges ti barti ma Nia? Na, ddo Colin, mae Rhiannon o fi yn trio roi trefn ar holl sbwriel y Pot Mel. Ni wnaeth yr holl sbwriel yna. Wel, ie, mae pawb yn gwneud sbwriel, Melog. Na lwyth o sbwriel. Ie, be wnawn ni gydag ei gyd? Wel, mynd mewn i'r bin mawr bydd rhan fwyaf ohono fe. Bydd y dynion lludw yn mynd ag e'r domen sbwriel wedyn. Y rhan fwyaf ohono, beth sy'n digwydd i'r gweddill? Wel, fe allwn ni ei ailgylchu e. Ailgylchu? Ei ddefnyddio fe eto. Sut mae gwneud hynny, Nia? Wel, mynd ag e i'r ganolfan ailgylchu gael ei gasglu. Syniad da. Ga i helpu? Oce, Melog. Beth yw'r holl bethau yma, beth bynnag? Wel, nawr te, yn fan hyn mae gyda ni y holl bapur a beth sydd gennym ni fan hyn, Rhiannon? Caniau. Caniau a pateli gwydr a rhai plastig. Beth sydd yn co? Llad. Llad, hynny. Iawn. Dewch i fi weld os oes gen i fwy o sbwriel i chi te. Na, beth sydd gen ti fyna, Melog? Drycha. Reit, beth yw hwn yn fan hyn? Sgarf, lle mae hwnna mewn Rhiannon? Gyda dyllad, reit. Llawer o bapur. Hen hosan. Mae tŷ can yn fyna a mwy o bapur a... Drychwch! Beth yw hwn? Croen banana? Ysgytlaeth banana. Melys. A dyna ni, popeth yn barod, dwi'n meddwl. Nawr te, gawn ni beth ti'n galw fe? Ailgylchu! Ailgylchu popeth. Wel, caw yn popeth yn barod i ailgylchu ac mi geith y gweddill gan gynnwys y croen banana mae fynd i'r bin a'r domen sbwriel. Gawn ni wneud rhigwm sbwriel ni a sbwriel... roi ein sbwriel yn y bin, dyna ddylai pawb ei wneud. Rhaid ailgylchu popeth posib. Dyna ydw i'n ei ddweud. Arferchog, Melog. Hei, dewch i ni ddweud y rhigwm na unwaith eto. Ei ailgylchu e. Barod? Rhoi ein sbwriel yn y bin, dyna ddylai pawb ei wneud. Rhaid ailgylchu popeth posib. Dyna ydw i'n ei ddweud. Rhigwm wedi ei ailgylchu. Melys.